Jayp'akichaki, ¿no ve? Huanca Zarco. Presente. Jilata Julio Víctor Huanca Zarco. Presente. Ahora y siempre.